ngasige miyoiba pantau sakpa palem sakpe saningol peba amadi isusing pumnamak ki mafamda laining minasi lai haiba lai ase miyoiba aikoina ninggadabane miyoiba kauba mi aikoisho khoyom laina taibang pan masida layoiba ki pakholoi ama oina layoiba mapu gi matik mayaibu shantok palakpa maitai ne maitai haiba phurup sigidamak maitai gi laining tongana leijai miyoiba sing gi mafamda laining ama oina ayhana miyamda haijagani ayhak lai dinate layoiba gi pakholoi oiba laining bane miyoiba pumnamakki mafamda miyoiba kauba aikoi ase kanano haina aikoi isana isabu hangsi miyoiba gi punsida miyoiba na hingwasida isagi laining isagi yumnak isagi salai isamakki koloi isamakki laifam amamam sagonaraga fijet leiteng sana liklam yahib saksa yumling kuling kairo lekai amamam sagonaraga laiba miyoibani miyoiba maitai kauba aina kari laibu ningani taibang mapubu ningani kanagidi masano laining thaulai marengi masani haibasi miyoiba aikoina matam punamakta ningsinggadabani masiga loinana miyoibana mapok masak khangna hinggadabani miyoiba aikoigi punsi ase satna satna aigi lambi aigi liklam aigi sawong saktam aigi isak aigi itau aina hingliba mahinglengi punsi asibu aikoi miyoibana tapna tapna wari liba ngambane miyoibana tauba thabak khudimakta khangdi haina haibasidi haisinabane loinamak khangbane khangdaba miyoibigi ana loikiba khangudaba haibaduna makhalamane ana yek leitaba hingna satliba asok apal leitaba ayak ase khangdaba leitabane aigi wari khudam oina phongdokjarabada aikoi ngasi mafam sidai sida lengbirak liba pumnamak lamdam maitai leipak kang leipak maitai ningthau wariron gi manungshana maitai yumnak sagai amagi mapari mamom loini haibase lamdam sida pokpane haibase khangdaba leiram loi loinana lamdam sidai sida khunda leita aba matamna maitai gi laining natabani ko aise haibasu isana khangdabadi leiroi haina thajai masiga loinana miyoibigi punsina matam leiba kibikta hingba matamda miyoibigi mapok masak khangna hingadabani haibagi wahan thokte mi haiba mi ase matam pumnamakta pokpani haina polakpa matam igi ipan thai miyoibi punsi miyoibigi khweri naupum phumi miyoibigi punsi punsi laipun luhong pangthoi miyoibigi punsi hingbada ahingbasina loiraklaba matamda ahingbagi punsi khwairel oirakpa matamda miyoibigi asi thongda changni hairiba piklam asibo aikhoina lan thorong kawi miyoibigi sahigi aroiba matam aduda phiroi haina kawi asigumnaba liklam masing sing asi kanano haiba karamba phurupno kadaida pokpano kari lamda hingbano haina thigalapa matamdadi mangang luwa khuman moirang angom khaba ngamba sarang leisang them maitai ning thona wayen ba lamdam du da leiba maitai phurupni haibase maitai khoina isagi sana liklam isagi mapok masak khangna hingadabane haibase ima isa singi mapamda phongdoksari khudam amakhakna phongdokjarabada miyoibigi punsi wari miyoibigi haurapam hangdaba haunade matam leiba kirikta nahak kanano hangakpu matam aigi laining phurup aigi
इसागी फुरुपतबु मसक ताकजगनी हंगदबसु यारोय मफम खुदिमक्तगी हंगकनी मफम खुदिमक्तुदा पिरमगदबनी अयहाक मैतैदी मैतैनी हायना मैतैगी लाइनिंग करिनो लाइनिंग थौसना महिनी हायना अदुमक कोलोय मिंगलेलसे खंगलंगनी करी लमदगी लाकपनो हायरकप मतमदा कंगलैपाक हायना कौबा लमदमदगी लाकपने हौजिक्ति मणिपुरी हायना खंगनखरे लमदमदगी कोलोयदी असुमना वारी लिक्लम कया कायदना पिबिरकप मतमदा मपोक असे अइना अइगी मपोक मसक खंगबायबदो खंगलबने मसिगा लोइनना मियोइबा हायबसे अहिंगबा लाइगा पाखंगनी हायबसे मियोइबा मी अइखोयसे लाइगा पाखंगनी लाइमक्ति नत्ते लाइगी मतिक मयाई संतोकपा ngasi मियोइबा सिंगी मरक्ता अइहाकपो मियामना लाइनी हायनै तसेंगना अइ मीने मियोइबा सिंग अदुगी मरक्ता अइहाकपो वांखै पानी हायना कवि मियोइबा सिंग अदुगी मरक्ता अइहाकपो पंथौ हायना कवि मियोइबा सिंग अदुना अइबु लाइनी हाय तसेंगना अइ लाइमक्ति नत्ते लाइगी मतिक मयाई संतोकपा लाइनिंग लोय अमा ओइबा लाइगी पाखोलोय अमा ओइबा मियोइबा मी अइहाकसिना लाइनिंग जेबदगी पलेम इमा हौलेमा लुवांग पलेम पंथौ लैनोंग नुंब्रेल साथौबा सलाइलेन सिदबा संजेन सना पाखंबा इबुदौ नोंदोल सेम फिजो लाइरेंबी पलेमिमा चिंखै लाकपा पंथौ थरो लाइरेंबी इमा सलाइलेन सिदबा इबुदौ चिंगु नोंपोक आहालापा इबुदौ सेलोय लंगमाई सिंग थरो सिबिलो वांखै फदिबी लमसांग चोंखु लेरक वांखै हिजम लेरक वारी खुदिमक सिंग असे अइना हिंगबदा अइगी पुंसी वारी मनुंग चन्ना लोइनदुना तलाकलबा लोइनबकीदमक्तसु अदुमक कोलोय मिंगलेलसे हेना हेना मंगाल हेलगदबा हेना हेना सोनबदा यावरगदबा वारी अमगी मनुंग चन्ना चन्ना अइना पूरगा चली अइहाक मीनी तबुदबु खोयम लाइगी कोलोय मिंगलेंदी अइहाक संतोकचरी मसिगा लोइनना मियाम पुम्नमक्ता फुंगदोकचरी अइहाक लाइदी नत्ते लाइसु उजदे लाइगी मयाइदी फंगजै करमना खंगी लाइगी मयाइ लाइरबा इमुंग अमदा पोकपा फिजेट फिगाय मरक्ता चावरकपा अयुक नुमिदांगी चालुक अनि मपुंग फाना चिंदंबा फंगजरक्तबा अइहाकि पुंसिना ngasiदी सनाना इंग्री सेले अवाटपा लैत्रे मथेल लुकोइना पुंकोय कोइरे मोंदुम मोंटेक थक्ता यावोनदुना हिंगलिबा अइहाकि पुंसी इसा आइसु नुंसिबा मयामना खुंगुल लिरकपगी लोइबा खंबा नाइद्राबा मियोइबगी पुंसीरोन कयासि मनुंग चन्ना लाइनिंग अमगी मरुम थुपना हिंगबा ngamlaba लायोइबा पंथौगी वारीरोन मैतै लाइनिंग अमगी मनुंग चन्ना हिंगमिनरिबा अइखोय खुदिमक्सिंग असे मी ओइबा मी अम्मा पोकलंबदगी लायोइबगी मतिक मयाई संतोकपा ngambani वारीरोल असिना मियोइबा अइखोय लाइगा पाखंगनि मैतैगी लाइसंग मथोन तरेत वांगबा मसारे लायोइबगी थौजाल असिना सेलोय लमाइसिंगदा नोंपोकसिंगु थोंग मैतै लाइको लमामु मसक फोंगबा ngamlei पुमनमक्सिंग असिगी वारी मनुंग चन्ना लाइमक नत्रगसु लाइगा पाखंगनि हाइबा मियोइबसे अइगी इरोमदों खक्तगी वारीदी नत्ते लैरिबा लेंबिरक्लिबा पलेम सकपि पंथौ सकपा इसा निंगोन पिबा पुनमंगना लाइनिंग अमबु संतोकपा ngami लाइबक्ता लैसा नमली मैतैनि हाइना पले ममा ओइबि कयाना फनेक फिदोल चिंकतुना इनफिना निंगदु कुपना चरै कोखुमनरी मसी पुनमक मसीगी सक्तम कनानो हाइना थिगलगदी मैतै लाइगी मचा मैतै नुपी पले ममा ओइबि निंगो लोइबि सिंगना फनेक खोइका सेथा इनफिना फिबम फाना इन असुगुमलबा सक्तम पिबा सिंगना ngakta chare yet namai hapna phaijom set khubum tana phaibak taba phaijom setuna
laibak talai sanamduna maitai ni haina masak phongli khu laitari kanada punemi taibang pan mama pulai semba hada panthau haina punemi sana liklam amaga loinana satminnari ba mi kowe he mi nahak samnal plak panate samna polo panate nahak laiga pakhangni sahai daba sinjak sagano tawhei daba sajat satkano matam leba kibikta ahing bane haina hinglabadi pok pane haina poklakladi santoklamsi aigi phuruk ki laining maitai gi laining santoklamsi maitai di maitai amoina masibuni miyoibiki mi haibase ahingba amaga miyoibiki warida miyoiba haibasi ahingba laiga pakhakne haina paujelasi asumna piri mi laiga pakhak loinana miyoiba amana laining inat pu masak phongba ngame phongsu phongi matam leiba khibikta ngasi langban gi thanin numit sigi pungja tare tagi horoi pungja tara luklen kali tara mathoi da sindam nabagi thoksil langi lakli mipung khudimak lakli ba ising chaw gumna iroina thana sen salakliba yaibirel kaya se mapu maha ki mirene loinana setliba phijet laiteng loliba wangang haidok lakliba wahi khonthok uriba sawong shaktam pumnamak sing asibo lining amaga manung channa masak phomungami karamba lining panthawuningba karamba masa lining thole marengi di masa karamba phuru maitai lining ningba maitai phuru asi uni miyoiba amana lining inatpo masak phomungami hairisi apikpa khuning thona laibak sida namba laisa masa khakna mahak maitai ni haina masak tapangami asigum laba khu leitaraga khubak sil londuna kok non khiba matamda loliba khubak tugi matungina mahak maitai lining setpani haina masak tapangami loinana miyoebi ki punsida hai haya haina yakai jari hai hayum hai jari hayum sidaba yai fare haiba wahe asina miyoiba amana matam leiba kibikta lining inat pu masak phongmangami khudam oina angang apikpa amana polokpa matamda mahak ipan thadana haibi mana singju sudana sayindana khominduna mahak kiliklam pumnamak loinarakpa ngambaise maitai ama oiragadi angang apikpadunasu maitai lining bu masak phongtokpa ngami miyoibigi punsi pokpa hingba siba ahum sidasu inat amadi lining bu masak phongtokpa ngami maitai naningba laidi lining thaulai mareni ngasisu maitai punamak laktuna amata oina nongpok singmuthong thalo sibilo seloi lamaijing nongpok singmuthong maitai laikonda maitai mayam pullariba sawong shaktam masina miyoiba amana lining inat pu masak phongmangami haibase ngasigi thogdo ngasigi thoksil langban chaklel langban thanen pu tare ki chaklel asina lining inat pu masak phongtokli karamba lining inat maitai lining inat wariron loibadi nairoi miyoibana matamgi mamanbo lepkadabani asumna takli miyoiba kawba mi ekhoina mangang ni haina thabak suri luwang ni haina sinta pangi khuman ni haina yumda hanjalakli miyoibigi punsi ayukki matamna mangang ni haina lai khorami nungthingi matamna luwang ni haina lai khorami amambabuna khuman ni haina lai khorami khuman da satkadaba lisat mangang da satkadaba sinta luwang da sugadaba sinsu pumnamak masa khaina maitai gi sali ayuk ta chagle lama numidang da chagle lama masisu matam gi mamandu gi manung chan bane matam laiba kibikta ayuk saksa kai ba yadi numidang saksa kai ba yadi numidang le hipka da batung da bado ayuk nungthin da hippa yadi numidang amasung ayuk nungthin wanana hingba yadi masina matam laiba kibikta miyoibana
matamgi mamanbu lepkadabani matambu kanana sulaksin mangamoi matamgi manungda pokbane mi matamgi manungda hingbane mi matamgi manungda sibane mi matamgi manungda nungaibane matamgi manungda awabane matam laiba khibekta matam haibu matam siyo aikhoina yamna ikai khunana matambu mamal leina aikhoina lepkadabani miyoiba ahingba mi asibagi thongjinda loina sangkhigadabani miyoibagi punsi ahingba haina hingaba pokpane haina poklaba miyoiba kauba hemi ahangi matam oiraktaba yaroi ahangi matamna oiraklabada ayogina hena samu haksang asida yomlaba matamda fajaramba chenglau punamaksu saglai kaya hongkhigani kalamba ipangal punamak solakani matam leba khibikta hairamba singlamba loksing punamak nongma nongmagi masa khaina khaina manam tana tana adamak loiba nairakani singe lairang maktasu fajaramba lairang adamak laiman chanki sauramba isau adamak ikang onki fajaramba pandong phaugi sarong adamak laiman chanki fajaramba upal laiwerabasu adamak mau mak kem kemna amasung punsirol aduda akangba pamel oiduna adumak leikha tana mangki adugumna miyoibai ki punsisu nongma natraga nongmadi changkigadabani asibagi thongjinda siroi haiba kanasu yaroi changoi thongjinduda haiba kananasu nanthokpa ngamloi nahak ahak asima chane haisi kaubiyadi matam leiba khibekta asibagi thongjinda changkigadaba khodi ahingmani haina hinglengai matamda nungsi sanana malem imagi tampakte hingduna mapugi koloi minglen santoktuna maitai lining bu khomjin tasinduna maitai lining bu thogol tawduna maitai punamak amata punsinduna maitai lining kalamji maitai laipa ku kanji maitai bu hingnabagi damakta khomjin tasinduna thauna pangal leiduna isana isabu masak khangduna isagi phiret lepasi maitai de maitai oisi ahingmana hinglengai asibagi thongjin changringai loinana ahingmana asibabu ikai khumnagadabani miyoiba hemi namu taibang miyoiba ikoyese angang nawa oiringaidana chaura mathen phaduna taibang kumhai laktuna yumbal lambi punsiron changduna imitai sa unarakli ima ipaduna sembirambani apokpa popina thambiramba yumnangni ipu ibenduna thamamba salaini ipadugi ipudugi ibendugi imadugi khungul liklam adugi matungina aina lauri yumpham ama yumna ama sawanaduna hingba ngamlibani miyoibigi punsi nongma natraga nongmadi aduma mangkhiba numilai anganba leibana amamba leibani haibagom cholaknaba haksana thawaigi awaba khanga aba matam kamla kolu sina sunglaknaba matam haksang asina makhok loiraklaba matamda adumak siki asiba haibase ahingbagadi lapnabani lapnaba ahingba lapna khiba asiba punamak ani ase kaunabadi leite aigi imabu aigi ipabu aigi silnabu karamna kaubani tanaruba yadabagi tunginba yadabagi leihobani ahingba ama oina satkhibani amamba manung sanna asiba mahakto asiba mahak ipado ipudo thambirambane aigi yumna thambirambane aigi yumpham thambirambane aigi sagai thambirambane maitai aigi laining thambirambane maitai aigi laison thambirambane maitai aigi phijet maitai aigi lon maitai aigi sanaliglam yahib saksa koloi minglen pumnamak watana thambiramliba mangda hana satkraba layoiba singbu ahingba ikhoni kai khumnagadamni ngasi langban thanin numita mangang luang khuman moirang angom khanganba sarang leisang thembo pu tarit pu singchalaga aikhoina haikale laikale luklen kale masa masu oiriba aikhoi punamona ikai khumnari asugumba likla masina maitai khunto anjalaktuna ngaside maitai
अरीब लाइनिंग मैतै अरीब खुनथोक पुनमक नौना मयन चोंगक्तुना मांगरुब मैतैबु सलाई तरेत मैतैबु अमुक नोंपोक सिंगु थोंग मैतै लाइकोंदा हिंगलक्ले हाइबसे मसक फोंदोकचरी लांगबनगी हानिन हांजी नमित कोरों नमित असिदा नोंपोक सिंगु थोंग मैतै लाइकोन हलो सिपिनो सिलोय लमाइसिन थोगी लाइकोल असिदा पु तरेत की लुगलेन कल्ली करीगिदमक्ता पु तरेत की लुगलेन कल्ली बनो हाइब कांदा लाइबंग पानबा मपुना कोयुम लाइना लाइबंग सिदा हिंगिबा उपान वपान तिन कांग हैरान हैरान मियोइबा कोई पुनमक्से लाइबंग मपु माना संबीबन अदना लाइबंग लक्ता मामागी फुरु मामागी लाइनिंग लोई लई मैतै हाइबा मैतै कोइसु कोई पाइ पुना सलाई तरेत थंबिरमी मैतै अखोगी लाइनिंग थंबिरमी मैतै अखोगी लाइसोन थंबिरमी मैतै अखोगी लाई थंबिरमी अदना लाइओइ खरबा सलाई तरेत की मनुंगा चनबा उपाय पु पुलेन पु तरेत पुलेन तरेत हाइबसे मसिना मसिबु लाइबंगद लेजौरिबा मसा मसु ओइबा अखोइना लेगिद्रबा लाई ओइग्रबा उपाय पु दबु निंसिंगदुना लेगिद्रबतुगी मफमदा अखोइना हैरांग अमा लेरांग अमा लुगलेन कतना लांगबन था सिदा अखोइना कल्ली अदुना मसिगी लांगबनगी थानिन कोरों नुमित सिदा नोंपोक सिंगु थोंग सिदा लेगिद्रबा लाई ओइबा लाई ओइग्रबा उपाय पु दुगी मफमदा कचबा नि अदुना हिंगौरिबा मसा मसु ओइबना असिबबु निंसिंगबा थानी अदुना निंसिंगबसिना लाइनिंग खुबंबु अखोइना नहुनना निंसिंगहली लाइनिंग मैतै हाइबा मैतै से अखोइना निंसिंगहलनबदुना असि मैतै हिंगौरिबा अखोइना अखोइना अखोइगी मैतैगी लाई अखोइना कंजगदबनी मैतैगी लाइसोन अखोइना सोनगदबनी मैतैगी लेबाक अखोइना कनगदबनी हाइबसे हाइजनिंगी अदुना लेहौरिबा अहिंबा मसा मसु ओइबा अखोइनाने लेगिद्रबा सिंगदुगी कटपा हेकल लेकटपु अदगी लुगलेनबु अखोइना लांगबल लुगलेन कटपा हेकट लेकट तंबा हाइदना अखोइना निसिंग थोरमसे पांथोकसबनी